Kaidto sa kudngunyan, dakula ang papel kang kababaihan sa sosyudad. Kaibahan sinda na nakipaglaban pasiring sa katalingkasan. Kaiba sinda sa pagpaurog kan sa tuyang arte asin kultura. Kabtang sinda sa pagpatindog kang mga kamawutan kang namamanwaan asin pagsimbag sa mga pangangaipuhan kan banwaan. Katuwang sinda sa pagpahiwas kan siyensya asin medisina. Kasurug sinda sa pagpautob kan ley, derechos asin hustisya para sa kagabsan. Siring man sa pagsilbi sa banwaan asin pagpapapusog kan demokrasya kan nasyon. Kaidto sa kudngunyan na inagbago ang sa indang pagkamuot sa satuyang banwaan. Ini ang pagdusay asin atang kan mga kababaihan kang naga asin kan satuyang nasyon. Ang bulan na Marso, bulan kan mga kababaihan. Sa tuyang isilebrar ang sa indang tibay. Saludo kami sa Tibay Nindo. Para sa mga impormasyon manugod sa mga advokasya kang kababaihan, magbisita sa opisina kang Naga City Council for Women, Bantay Familia, asin City Events, Protocol and Public Information Office sa City Hall.